İki yıl sıravardı avtonomiyada dinnenmäk lagerleri işlämedi. Buna koronavirus pandemiyası sebep oldu. Bu yılın ilkyaz zamanında epidemiologiya durumu biraz esaba geldi, da kuvetlär yaz bazalarını açmaa kararı aldılar, ki uşakların olsun kolaylıkları biraz dinnenmää. Bu haberä kızlar, çocuklar hem onnarın anaları-bobaları sevindilär. Putövkalar birkaç günün içindä bitti. O kadar çok isteyän vardı. En ilkin Kirsova küüyün "Çayka" lageri açıldı. Burada artık ikinci smena kendi sonuna yaklaşêr. "Olimpiец" lagerindä sä ilk smenayı taa ileri kapamaa sıra geldi. Kovid-19 uşakların birisindä belli edildi. Ne kadar aar durum annamaa deyni kalan uşaklara da test yapıldı. Ulaşık olannarın sayısı 20-yä etişti, söledi avtonomiyanın gençlik hem sport bakannıın başı Sergey Stoyanoglo. Onun laflarına görä, bu günnerdä cümnä saalık merkezi kabledecek kararı, açmaa mı ikinci smenayı "Olimpiец" lagerindä, osaydı açmamaa mı. Если будет всё положительно решено. Umutlanêrız, ya cumaya, ya cumertesinä dinnenmäk lagerini açacez. Onun açılması baalı olacek onunnan, nesoy durum hastalıklan kovid-19-lan olacek. Lager hazır kabletmää uşakları da onnar meraklı geçirsinnär vakıdı. Хороший отдых. Cümnä saalık merkezi kommentariy vermedi. Kurumun uzmannarı sadecä urguladılar, ani "Olimpiец" lageri açılırsa, burada kovid-19 virusuna karşı koymaa deyni kuralların kullanılması göz altında sert tutulacek.